micca vistu a mo berretta? Chì berretta? Ùn avete mai avutu berretta. Cosa? Mi sò sicuru ch'o mi chjamu Orlando Perfetti, dai. Mi stunerebbe. Ch'o mi chjamu Orlando Perfetti? Iè. Eh bè, aghju una berretta. È di caracutu, è di caracutu, eh. È sò di caracutu. È a sò, nò? Ti sentu, mì. Si j'avais fait cette bébête plus tôt, j'aurais pu la sauver. Hè nullu stu film. Chut, mais enfin. La dernière des sirènes. Nullu è sciu. Et chanter, c'est le seul moyen que j'ai pour me défendre. Oh. Ah. Il y a plus de films, hein, à la télé, c'est fini, hein. Là, il y a plus de films. Et là, il y a un film. Et alors, incroyable, à la télé, hein ? Et là, il y a plus de films. Et là, il y a un film. Vous avez tué combien des marins ? Et j'ai envie de voir la fin. Allez, dites-moi. 43. Bon, pocu sciffunatu, nò, stamane? Pò, ùn mi ne parlà, ùn aghju pussutu dorme tutta a nuttata. È perchè? Perchè ùn la sò, a pressione, a depressione, ùn ci pò, a strasiera, sempre à strasià. Allora, hà sciaccatu un picculu tizzone, verai anderà megliu subitu. Ùn sò micca un sciuttatu eiu, nò? È po fumà face male, allora. Allora, s'è tù ùn poi fumà, fattine una tisana o un space cake, chì ne sò. Oh, nò, a droga nò, chì face male. Ma sai, dammi piuttostu una birra, vai. Un whisky indrentu. Dopu l'acquavite. Ah, sicuru chì quì ùn ti farà micca male, eh? Ah. Oh, eh. Oh, ma nò, ùn aghju ancu finitu. Ma nò, un inglese hà messu 100 anni. Nò, era ora. À un mumentu à morì sta vechja. Ah, ci vole colò, ùn invechja mai. Invece chì Vanity Fashion, sò intrate à a moda, tirgu a chasse, modjese has-been. Chì vole dì modjese has-been? Comme toi. Hashtag ringarde. Orlando! Oh, chì faccia fate? Aghju vistu u duttore. Finita per mè. Forse chì s'hè sbagliatu. Nò, hè finita. È eiu saraghju sempre accantu à voi, nè? Più figatellu nè piera. Cosa? Cosa, cosa? Cosa? Eh bè, u duttore m'hà messu à u regime è ùn possu più manghjà carne purcina. Vabbè, oh, vabbè, oh, sì tù chì dici steraghju sempre accantu à voi. Donna di parolla, eh. Ùn ci credu micca, oh. Ça va pas, ma chérie ? Tu as l'air toute chose. Joël, cappia u maritu. J'ai pas tout compris, mais j'ai compris Joël. Eh bè, cappia u maritu. Ah, là, j'ai compris maritu. Eh bè, u cappia, vole divurzià. Je comprends pas. À part eh ben, hein. Oh, mais tu me gonfles. Joël, elle veut divorcer. Oh, c'est pas possible. T'es enceinte, et le bébé ? Ben, tu vois qu'on a bien fait de pas faire d'enfant. Et puis comme ça, tu as raison. Mais pourquoi tu veux divorcer ? Je suis pas enceinte, non. Ah. Ma chì hè sta puzza di fiatellu? Manghji solu, nè? Fumi? Nò, provu a pipa elettronica ch'aghju fattu per u vechju Pippone, vere? Vole piantà di fumà, puaracciu, allora li facciu què, vere, ma... Ah, viaghja què. Eh, viaghja. Ma chì hè stu fiatellu quì? Ùn hè tantu à u puntu, vere, hè troppu putente. Aghju pruvatu cù a panzetta, brusgiata, cù u fiatellu, brusgiatu. À mette un pezzu di vechju cignale, ma chì carne dura, è po à Pippone li piace u cignale. A pruverebbe ancu cù u vechju cignale, sì tù mi n'arricavi un pezzu, eh. Ma tù, u vechju cignale? Ah, o Ghjacò, vai. Ah, mì, senti à què, tù. U vechju cignale giovanu, ciò ch'ellu vene. Ma si pò pruvà ancu cù a morta, nò? Iè, vai, vai, o Farfalla, vai. Ùn hè micca u mo t-shirt, què? Oh, va bè, oh, mi sò imbruttatu manghjendu a cunfittura. Cosa? A mo cunfittura d'aranciu? Oh, va bè, oh, a to cunfittura d'aranciu ùn hè micca bio. È po, i to t-shirt sò eiu chì i lavu, eh? Ouais, va bè. Oh, ma què hè a mo brossa à denti! Oh, va bè, oh! Nò, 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 micca va bè!